Sslam Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Ad nehḍer ass-agi, i Remḍan-agi, ɣef أصحاب الأعذار, win yesɛan lɛudr. Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella icerreɛ-d lɛazima, ifka-aɣ-id ad nuẓum. Walakin ma yella linsan d amɣar, iwweḍ 80 n ssna, ma yella linsan yehlek, ma yella linsan ur yezmir ara ad yuẓum, ṛṛeḥma Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella tewseɛ. Iqqar-d deg wawal-is: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Tamezwarut, lɛebd ara yilin yehlek, yefka-yas-d Ṛebbi subḥanahu ṛṛuxṣa ad yečč, ma ur yezmir ara ad yuẓum, umbeɛd ad iqḍu Remḍan-ines. Lehlak-agi, am akken i ɣ-d-qqaren waytmaten-nneɣ, laṭibba, ad ten-iḥfeḍ Ṛebbi, llan sin. Illa yiwen ad ihlek lehlak, lehlak-nni yezmer ad iḥlu. Winna, mi ara yehlek, ixdem l'opération, neɣ iɣli-d i lehlak yiwwas 3 yyam, 4 yyam, ssmana yehlek, yumeṛ-it-id ccṛeɛ, yefka-yas-id ṛṛuxṣa ad yečč, am akken ara s-d-yini ṭṭbib, umbeɛd asmi ara yeḥlu ad ikemmel Remḍan-ines, u yesɛa 11 n ccher zdat-s, ad iwali ussan-nni n ccetwa i yellan wezzilit, ama d décembre, ama d octobre, ama d janvier, ad iqḍu ussan-nni i yefḍer, ad ten-yeqḍu mutaferriqat, mačči mutatabiɛat. Fi sabil lmital, ihlek 8 yyam neɣ 15 n yum yečča Remḍan, asmi ara ten-iqḍu, yezmer ad yuẓum yiwwas, ad yečč yiwwas, ad yuẓum yumayen, ad yečč yumayen, alamma d asmi yeqḍa Remḍan-is. Wagi qqaren-as lɛebd ihelken lehlak, yettarǧu ḥellu-ines, ad t-yeqḍu. Ad d-ikcem deg lḥukm-agi lɛebd, fi sabil lmital, ixedmen l'opération, lɛebd, tameṭṭut, mi ara tili d nnafsa, tessers-d lḥeml-ines, lemzyud-ines, ad tečč umbeɛd ad teqḍu Remḍan-is, tameṭṭut ara yilin s lḥiḍ, s lɛada ccehriya, ad tečč ussan-nni n lɛada ccehriya, umbeɛd ad teqḍu. Ma d lɛebd wis sin, d win ihelken une maladie chronique, مرض مزمن, am lɛebd ilan iwwḍen 80 n ssna, neɣ lɛebd ihelken yir lehlak, ad s-id-ifk Ṛebbi ccfa, yenna-yas ṭṭbib ur tezmireḍ ad tuẓumeḍ, neɣ lɛebd fi ṭṭuqten lehlakat, am la tension, sskeṛ, yir aṭṭan, ma yehlek ad ikemmel, ad yeɣli. Wagi Ṛebbi yenna-d: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Ur ilaq ara linsan ad t-iɣiḍ lḥal, ad izɛef, xaṭer yella yettuẓum, tura ur yettuẓum ara, ad yawi s ṛṛuxṣa, xas yečča, ad yefdu, ma ur yezmir ad yuẓum, ad ixelleṣ ɣef kul ass, akken isett deg uxxam, sennig lmiqdar n zakat lfiṭr. Zakat lfiṭr nxelleṣ-itt ilindi 12000. Ṣafi keččini mi ara tefduḍ, ilaq ad tefduḍ i 12000 d asawen, 14000, 16000, 15000, 20000 i nnhar, ad txellṣeḍ Remḍan-nni ur tuẓameḍ ara, ad ten-tefkeḍ i yigellilen, u ad teḥṣuḍ ṛṛeḥma Ṛebbi tewseɛ, u ad teḥṣuḍ lɛebd yellan yettuẓum asmi iṣeḥḥa, iḍuɛ Ṛebbi sebḥanu, asmi ara yehlek, xas ur yuẓam ara, ad yefdu, Ṛebbi ad s-yefk laǧer n wass-nni akken i yettuẓum, axaṭer Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa jella yettxezzir-d ar nniya n bani Adem. Qqaren-d lɛibad iṣelḥen deg isefra: ay ul ijerrben lumur, ulac i yifen nniya, wi llan d lmumen ad iẓur lmuminin latqiya, d Ṛebbi i yettaken nnur i lmuminin laṣfiya. Ad iqbel Ṛebbi Remḍan-nneɣ d Remḍan-nwen. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.